Ka ishima Tiv Tiv, se sugh ne kiki. Nyian kpaa ne lu ungwan a vese sha Tashan Waskin Radio Tiv. Se tema imôngo hen ka hi geri u Makurdi, man ka hi ve geri u hembe yilan er ka High Court. Se tema imôngo hen ve un shon u enger takerada u Adan Wandekohol ga. Man se lu tôvon tar sha mlu u vesen ne man takerada u Adan Wandekohol ga ne. Se lu van ne mi sha mtem wase u Tiv sha Tashan Waskin Radio Tiv, man ka mo wan wen Nom Ortim Kôtsen se gbe u tswen ga. M ngu ve un shon u a lu Abashia u radio ne cii, u vesen King James ye tseegh ga, u vesen ugen kpaa ngu hen wangôm. Michael Tsega. Se sugh ne kiki. Ka sha mi wangôm, u nôngo u nengen ka u toon toon nahan yô, man kôr se sha mi je. Sue mo cia ka or u se fa un. Hanma Ortiv u a nyer anyom 50 nahan yô, u pine kwagh u sue mo cia nan lan ga cii. Mbagenev yô, ve vande nengen a na ga kpa ve nenge a na ken takerada na u i Adan Wandekohol ga la. Sue mo cia ka or u a nger kwagh, ka takerada u a nger tseegh ne ga, a nger akaa kpishi. Kpa nyian yô, se mba hemban shilin vange wase cii haren sha Adan Wandekohol ga. M vande ôron kwagh ma pe kaan mer sue mo cia ngu inja i cin u Achebeyan, ka er inyam i hembe lun azegeti ken toho cii, i ivin ikpa i ortato ga nahan. U ungwa iti na yô, u va nyôr je kpa, er i lu or u hiden a iyol ijime kpishi yô, u fa wer ka or shon ne ga, saa a ôr we ôr. Nahan se sugh u vesen sue mo cia u nan se ian i lamen a we, se za hemen. Adan Wandekohol ga, ka takerada u ôr kwagh u culture u Tiv, u ôr kwagh u kwaghaôndo u Tiv, gbaaôndo u Tiv, u ôr kwagh u hanma ver u Tiv cii, ve eren kwagh hanma er a lu ker yô. Nahan takerada ne ka hanma shighe iyange u hii u ngeren u? Or ka nyi ya i nam hen u ngeren takerada u Adan Wandekohol ga ne? Sugh ne kpishi sha imôngo yen vea mo. Kwagh iyange nam hen sha kwagh u Adan Wandekohol ga yô, ka u nôngon u Tiv u fa akaa ken ijime a yan ve lu, a dedoo man a dedoo ga. Ka nahan a wase ve u fan gbenda u vea dondo ve a hemba wasen ve ye. A ci u lu i mba fan kwagh u tse ga yô, vea zua i mar ki tsembelee ki eren kwagh ken hemen ga. Ka nahan yam tôô foto u mlu u Tiv man aeren a ve, m tese ve ken takerada u i eren Adan Wande la yô. Kwagh a doo ungwan tsembelee je. Nahan sha mlu u sha mpin yô, takerada shon ka hanma shighe nahan ya u nger u bere? Takerada u Adan Wandekohol.